Luna, tú roncas. De repente empiezas a respirar así bien fuerte. Y yo digo, ¿qué es eso? ¿Qué es eso que bufa? Y eres tú. Entonces de repente yo como que me asusto. Si yo me quedo quietito aquí mirándote, tú de repente empiezas a respirar bien fuerte. A ver, relájate. Cuando tú te relajas, respira muy fuerte, Luna, y me asusta. A ver, relájate. Vamos a hacer una ASMR con Luna.